Ya nkau mi, sumsing mungdan hpa majaw lu du ai, nga na nkau mi tsun. Hpa majaw n lu du ai, Yesu hpe n kam nga gaw, ya nkau mi gaw, hkye hkrang la lam gaw sum ai nga ai naw a pyet nga, dai wa gaw n lu she ai wa, rai nga. Ya ding e sumsing mungdan hta gaw, lu su lu mai, jahku jabu, hpa ze hpa kawng ni sumpung sumbang sumsing mungdan du ai ni nga, hpa majaw du ai. Oh, lai sai ahkying aten hta, masha mu sa sai, masha nu mu shaw ai, rai mu lagu ai, Karai Kasang n ra ai, makam hkum ni yawng galaw ai, tara kanu shi yawng hkra hpe shi n hkan ai. Timung, reng mi Yesu Hkristu gaw kabu gara shiga hpe shi na wa ai shaloi, shi a asak hkrun lam galai shai mat wa ai. Lai sai ten na shi a hkawm sa wa lam mahkra hpe tawn kau da nna, Hkristan a asak hkrun lam hta bai hkawm sa, Yesu hte rau hkawm sa e, dai majaw, shi gaw htaw sumsing mungdan ntsa pyaw sha nga nga, lagut ning a rai du mat wa. Lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga anhte kalang mi hpe hkam la sa wa ga, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a kabu gara ai chyeju gaw, yawng a ntsa e tutnawng ai anga nga u ga, shawng nnan ja chyum ga langai hpe shawng hti nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la ga. 1 Timohti laika daw kaba 2 daw kaji 4, 1 Timohti laika daw kaba 2 daw kaji 4, masha yawng mayawng hkye hkrang la ai, hkrum lu nna tengman ai a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Masha yawng mayawng hkye hkrang la ai, hkrum lu nna tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga, shi ra nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha ni yawng htani htana asak lu na matu, mungkan ga de yu sa wa nna, shi sa hkye kau sai re. Dai majaw Yesu gaw masha yawng mayawng hkye hkrang la ai kaw du lu mu ga, tengman ai lam kaw chye chyang wa mu ga, Yesu shi ra nga re. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, dai ni du hkra wenyi myi pat, wenyi na pat, wenyi ladi pat, rai yang anhte asak hkrun lam gaw kaman lila sha rai nga ai. Yesu gaw anhte hpe hkye hkrang la sai nga na tsun tim, dai ni anhte n mu mada yang gaw, anhte a htani htana asak gaw ngarai de di hkrat na sha rai nga ai. Ya dai ni ngai sara kaba Billy Graham na laika hti yu ai shaloi, shi a madu jan tsun ai ga gaw hpa rai ta nga shaloi, mungkan hta da ate cha sung i gaw si ai tara re, kaja wa rai nga, dai ni nang kumsan magam tai na matu shakut ai. Kumsan magam tai yang she lu tai na, nau n te cha, rai tim si ai tara gaw na matu te cha dik ai. Dai ni nang tsi sara wun galaw mayu ai, tsi sara wun shakut ai. Nang lu galaw yang she lu galaw na, na matu nau n te cha ai. Jau jau tsi sara wun jawng lu nga na, jau jau si mat wa, mai byin wa ai. Shakut nga ding let n lu galaw mat wa ai, lam amyu myu a majaw mu mai nga. Sara wun n lu galaw tim ate cha sung gaw si ai tara re. Dai ni nang engineer galaw mayu ai, dai ni nang chyum jawng PhD lung mayu ai, galaw mayu ai. Rai timung, dai na matu gaw te cha yang she te cha na, rai timung, na matu ate cha sung gaw si ai tara re. Dai ni anhte a hkum sai shan gaw ndai hku asak hkrung nga, rai timung, lani mi na ahkying aten hta, ndai mungkan ga kaw nna pru mat wa yang, na asak wenyi gaw Yesu hpe n lu yang gaw, ngarai di de sha rai nga ai. Dai majaw hpang na, tinang a wenyi hkrun lam a matu mung dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak naw hkrung nga yang, anhte ni myit shalawm ra nga re. Ya nkau hpung up sha kaba nkau mi, tinang a buga hpung kaw na masha langai ngai si mat wa yang, lup wa kawng law tsun yang, "O, si mat wa ai wa, sumsing mungdan du mat wa n nga hkra shi tsun ai e, shi akyu hpyi ai." Teng nga yang gaw dai shi a bungli n re, shi a bungli gaw dai rai n si mat wa ai wa, asak naw hkrung nga yang, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun na, sumsing mungdan na lam hpe shi tsun dan ra ai. Yesu a hkye hkrang la lam hpe myit maw myit hkut hkra shi sharin dat ya ra ai. Dai gaw shi a magam bungli re, si mat wa sai wa gaw si mat wa sai, ngarai di kap kap yang pyi kap nga na sai, sumsing mungdan du na matu ya mu akyu naw hpyi taw nga, wora wa gaw ngarai di kap kap yang kap jin sai gaw, dai gaw shi a bungli n re, si mat wa wa gaw Yesu hpe kam jang, born again wa rai jang, sumsing mungdan du na, Yesu hpe n kam ai, hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut N lu la ai, n chye na ai, Yesu hpe shadu tawn ai rai yang gaw, ngai rai di hkrat mu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la, Madu hku hkap la kamsham na rai ahkyak ai. Anhte Hkristan makam masham gaw laga ni hte n bung ai. Hkristan makam masham ngu ai gaw, dinghkrai makam hte sha, anhte asak hkrun lam hta na asak mai lu la ai. Na nu na wa ni kamsham ai, na nu na wa ni a makam masham ai shanhte, na madu jan kamsham ai, na madu jan a asak hkrun lam hte shi a makam masham ai shi she re i. Dai ni nu ni wa ni kamsham ai marang e, ngai hta ni asak n mai lu wa ai. Nye nu nye wa ni Hkristan re ai majaw, nye nu nye wa ni Yesu hpe hkye hkrang la Madu hkap la kamsham ai majaw, ngai Yesu hpe chye wa ai majaw, ngai nan kam jang, ngai nan chyaw lu la na re, dai hku chyaw mai byin ai. Dai majaw Hkristan makam ngu ai gaw, dinggyang tinang na kam jang she sumsing mungdan mai du wa re ai majaw, dai ni anhte ni kaja wa na tinang myit karaw lawang hta anhte kap la kamsham na du grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya nkau mi, sumsing mungdan hpa majaw n lu du ai, nga na nkau mi tsun ai. Hpa majaw n lu du ai, Yesu hpe n kam nga gaw, ya nkau mi gaw hkye hkrang la lam gaw sum ai nga ai naw, atet taw nga, dai wa gaw pyi n lu she ai wa rai nga ai. Teng nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkap la kamsham na, asak hkrung sasana galaw lam hta, n-gun mi a lu ni na galaw jang, manang wa mung hkye hkrang la lam hkrum na, ngai hkrum na, ning ta masha hkrum na, dai rai nga. Ya, KBC sasana hpa majaw dai ram awng dang a ta, ngu shaloi, shingdu labaw hpe yu dat shaloi gaw, 3300 sasana grai awng dang ai. Hpa majaw awng dang ai, Yesu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai majaw awng dang ai rai nga ai. Hkristan shang timung, marai hkrat ai da law, ning e nga yang, kadai n kamsham ai gaw, nang kamsham ai ni, kadai n kamsham, shang na kadai n nga, ngai ra byi grau n kamsham, ni kadai mung n kamsham. Dai majaw Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la Madu rai, shi hpe kamsham ai wa, htani htana asak jaw, htani htana asak lu ai. Dai majaw Jinghpaw ni nat jaw kabai kau wa, nga n sat jaw ra, dumsu n sat jaw ra sai. Yesu ngu ai wa chyeju majaw anhte htani htana asak lu wa ai. Karai Kasang a kasha tai lu ai. Dai majaw 3300 sasana galaw, lamik kumla law law Karai Kasang shabyin ai. Sasana grai awng dang mat wa ai. Sara kaba Gumhtan Ga Myen tsun, shi naw nga yang tsun ai na ga ai. 3300 sasana galaw ai lam gaw manu mana awng dang ai da, mungkan she gara mat wa ai da. Mungkan hta amying kaba de grai, sara kaba Billy Graham pyi naw gaw, KBC a 3300 sasana lam shata hku shi nawku jawng kaw mungga hkaw nga, shi tsun ai ngai na ga i. Tu kaji ram awng dang mat wa, kabu gara shiga re na la ai majaw galai shai wa, dai majaw, ning ngai Yesu hpe kamsham jang kaja, htani htana asak lu wa, dai hpe na ai majaw yawng kamsham wa re. Dai ni nkau mi kabu gara shiga nawku jawng kaw n nga sai, n tsun sai. Moi, kaji kawa ni sasana galaw tawn da ai nawku hpung gaw kabu gara shiga n hkaw tsun sai. Tara law law jahkrat, law law jahkrat, hpung masha ni hpe shagyit shagyang, moi na sara kaba ni sasana galaw tawn jahkut tawn da gaw, dai ni na ni gaw kawut n sha sha, kawut n sha sha, kawut n sha sha. Kai, dai gaw hpa baw ta? Sasana n galaw ai buga hpung rai jang, buga hpung mat mat wa. Ya, Mandalay hkan e Methodist nawku jawng nkau mi, nawku jawng hkawng jawng masha n nga sai, America hkan e mung sasana n galaw ai buga hpung, kabu gara shiga n hkaw tsun ai nawku hpung, nawku jawng kaw sa masha hpe tai n nga mat wa. Dai majaw kabu gara shiga grai ahkyak ai, kabu gara shiga ga sha anhte asak hkrun lam hpe kabu shangun lu ai. Dai ni ndai mungkan ntsa gaw kabu gara shiga n na lu yang, mungkan ga ntsa nga na matu grai lagawn dik na zawn re i. Grau na gaw matsan mayan ja gumhpraw yak ai ni, mungkan ntsa hta pyaw saya makawng wu mying hku tsun ga nga yang, ayan ngi ngwi saya kawng de, ndai mungkan byin ai wa. Dai majaw kabu gara shiga gaw, matsan mayan wa hpe sa tsun dan yang, matsan mayan wa kabu ai. Ngai hpe sa tsun dan yang, ngai kabu ai. Dai majaw dai ni kabu gara shiga hpe anhte ni hkap la nna asak hkrung yang, anhte gaw Karai Kasang a kasha htani htana, sumsing a sutgan hkam la nna, sumsing mungdan a Karai Kasang shaw tawn da ya nta, Karai Kasang shaw tawn da ya nga shara hta anhte ni lu nga na ni rai nga re. Ya, nkau mi gaw, kaja yang gaw sumsing mungdan lu du ai, lamu ga htum shut lu nan lu du ai nga tsun ai. Ya, dai ni sumsing mungdan hta gaw, lu su lu mai, jahku jabu, hpa ze hpa kawng ni, sumpum sumpam sumsing mungdan du ai ni nga, hpa majaw du ai. Oh, lai sai ahkying dan hta, masha mung sat ai, masha num mung shaw ai, rai mung lagu ai, Karai Kasang n ra ai, makam hpung ni yawng galaw ai, tara kanu shi yawng hkra hpe shi n hkan ai, yawng hkra tawt lai ai. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu gaw kabu gara shiga hpe shi na wa ai shaloi, shi a asak hkrun lam galai shai mat wa ai. Lai sai ahkying aten na shi a, lai sai ten na shi a hkawm sa wa lam mahkra hpe tawn kau da nna, Hkristan a asak hkrun lam hta bai hkawm sa, Yesu hte rau hkawm sa i, dai majaw, Shi gaw htaw sumsing mungdan ntsa pyaw sha nga nga, lagut damya e rim du mat wa ai. Ngai gaw sara hte re ai, tara hku sara hte re ai, mungga madat ra ai. Grai dingman tum, grai dinghpring tum. Kadai tsun ai mung n na ra, hpa tsun yang mung n na ra, ai n nga jang ra, tak, tak nga e tsun ai, grai nga, grai dinghpring tum, ja gumhpraw mu lu nga gaw, rai yang gaw, hpa mungga mung n kam madat, mungga mung n myit mang, ngai hpunggup shara ngu ai myit hte, asak hkrung ai yang, dai marai gaw he n rawng ai dang, sumpum sumpam nga nga na re shadu ai. Dinghpring ai ni, manu mana Karai Kasang hpe shadu dan kau na, Karai Kasang n ra ai nga na nga ai ni, ngarai de hkrat na sumpum sumpam re. Dai majaw, masha kaja shagu sumsing mungdan n du lu, ngarai kaw hkrat ai ni law law nga ai. Lu su lu mai rai timung, Yesu hpe hkap la kamsham wa ai, shi a asak hkrun lam, lai kyang dingsa hpe n hkan ai, kaja wa, Hkristu hta masha nnan tai wa, sumsing mungdan hta law law du ai, nga nga ai re. O, Yesu Hkristu wudang ntsa jan hkam ai yang, masha lahkawng mung noi lawm ai lap ai ra hkra, maga na mi wa, kai, nang Meshiya re daw, yu wa yu rit le, yu wa yu rit le, nga na i, jahpoi asawng ai, anhkawng hpe mahkye la yu rit le, nga na jahpoi asawng ai, shi a makau na wa gaw, dai hku gaw n nga ga, an lahkawng gaw, an lahkawng a mara hte an lahkawng hkam sha ra re, shi gaw hpa bara n lu ai sha, shi na shi hkam sha ai, nga na shi tsun ai. Shi baw tsun ai Yesu e, Madu e, na mungdan du ai yang, ngai hpe dum rit. Yesu hpe shi hkap la kamsham dat ai, shaloi Yesu hpaw tsun da, ya yang pyi ngai nang hte rau Hparadisu hta rai sai, da, shi kamsham ai, shi lagut damya re i, jun damya re, wudang ntsa hpe noi sat kau sai masha re. Rai tim, Yesu hpe kamsham madat ai hte, shi htani htana asak lu la nna, Karai Kasang a kasha tai lu ya jang pyi, sumsing mungdan Hparadisu hta shi nga lu ai, ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai, ngu hpe dai ni, anhte ni mung myit dum nna Yesu hpe hkap la kamsham ga, nang yubak gade law tim Yesu nang hpe tsawra, nang hpe lu hkap la, nang hpe n lu hkap la na ram n nga, nang Yesu hpang de sit shang, Yesu nang hpe tsawra nang hkap la. O, Luka kabu gara shiga laika hti yu le. O, kang hta ai hte Hparishe wa akyu hpyi ai. O, Hparishe wa akyu hpyi gaw, Karai Kasang e, sinda shi a dup hkra nga le i, dana dup ga le, Karai Kasang e, ngai gaw, bat mi hta shat lusha gam mu, lusha gam akyu mu hpyi nngai, htam shi hta, htam mi mu sak jaw nngai, masha nu mu n shut nngai, masha rai mu n laku nngai, jep ai tara kanu yawng hkra hpe mu ngai hkan nngai, ndai kang hta ai wa zawn pyi ngai n rai nngai, kaja wa shi tengman ai hku shi tsun ai re, rai timung, rai la dum ai, kajaw kaja dum ai, shi dang di ai, shi galaw kaja ai, ngu ai myit masin de, Karai Kasang a man hta shi, sinda shi a htum hkra, manu mana rai na, gumrawng gumdawng akyu sa hpyi, rai tim, shi a hpyi lam gaw, Karai Kasang a man hta hkawm pyi ai hkungga n re, shi a akyu hpyi nsen hpe Karai Kasang gaw, o, awut kabai kau ya na, n hkap n la, o, manu mana shagrit shingnyem na, yubak mara, naw la dum nna, lamu de pyi n wam mada, ga de gum dagup nna hkrap na, sinda adup kyu hpyi ai. Karai Kasang e, ngai hpe matsan dum la rit i? Shi gaw n hkum tsup ai wa re, mara lu ai wa re, shi dum ai, shi hpyi nem na shi akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw shi a mara hpe raw kau ya na, Karai Kasang shi hpe nta de kabu gara shi hpe shaman chyeju law law gun wa na, wa kau shangun sai. Yaw dai hku rai gaw, anhte makam masham gaw, dai majaw dai ni, anhte gaw Karai Kasang man hta gaw hkum tsup ai ni n rai, kaja gade galaw tim, anhte a asak hkrun lam hpa baw dan matsat shabat re, dai majaw Yesu hpe hkap la kamsham na, galaw ai lam yawng mayawng gaw san seng wa ai. Dai majaw Karai Kasang a man hta shagrit shingnyem nna, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku hkap la kamsham ga, rai yang nang, ya dai ni mungkan ga ntsa nga yang mu, myit pyaw na, myit simsa na, Karai Kasang ga madat nna, Karai Kasang a magam bungli mai kaja galaw ai masha ntsan yan ni hpe kam jaw kam ya, nawku jawng kasa htam shi a lubang, laban a lubang, Karai Kasang magam bungli a shakut shaja ai, nang de a marang gaw shaman chyeju lu, mu lu na, htani htana asak lu na, gade she pyaw na, dai majaw anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun shaja nna sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai ga baw gaw KBC hpung masha ni, shaning 50 ning a tsun nga na ga baw re. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Dai ni, tsawra ai lam, tengman ai lam ga hpe tsun nga na, Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8 hta, kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa rai nga ai. Dai majaw, kamsham ai hte htani htana asak lu na ai, Karai Kasang a kasha tai wa lu ai. Dai hpang e tinang mai kaja magam bungli galaw yang shaman chyeju law law anhte kaw hkan wa na re ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re, ngam nga ai daw hpe bai matut sa wa na re, grai chyeju kaba sai. Nang ndai mungga hpe na la rai yang, nang Karai Kasang chyeju hpe n lu htang ai rai timung, ndai mungga hpe nang share hku na nang sasana galaw u, ndai mungga hte seng ang ai chyeju Karai Kasang nang hpe jaw ya u ga, grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. YouTube kaw Sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, Sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.